はい、皆さんこんにちは。今日も明日も明後日も実践あるのみ実践系英語 YouTuber の坂金社長です。今日も元気よく TOEIC パート5対策の問題やってまいりましょう。今回扱う問題はこちらの問題です。まず最初の単語は Fire Department です。 Fire Department というのは消防署という意味なんですね。消防隊員の場合は Firefighter って言います。人戦う人ですよね。かっこいいですよね。はい、消防隊員は Firefighter となります。そして消防車のことは Fire Engine って言うんですね。そして救急車であれば Ambulance という単語があったりします。はい、ということで Fire Department 消防署でした。次の単語は need です。皆さんご存知の need は動詞で何々を必要とするという他動詞の need だと思うんですが、ここで使われている need は名詞なんですね。名詞の need というのは貧困とか困窮とか困った状態という意味があるんですね。そういう名詞の need も一緒にね、覚えておきましょう。よく使われる表現は people in need。これで困っている人々という意味なんですね。困った状態の中にいる人々ですから困っている人々という意味になります。一緒に覚えておきましょう。最後にファンドレイジングです。ファンドレイジングというのは名詞で資金集めという意味なんですね。ファンドは資金、レイズが集める、それに ING がついてますから名詞化してるんですね。資金を集めることということになりますから資金集めとなるんですね。レイズというのはもともとは手を挙げるの、その挙げるに相当するような動詞なんですね。例えば手を挙げてという場合は Raise your hand と言ったりしますよね。そのレイズ、持ち上げる、こう上げるっていう感じなんですが、そこから人を大きく育てていくという感じで Raise、 誰それを育てるという意味もあるんですね。言い換えると何アップでしょうか。これ皆さんよく間違われます。 raise を言い換えると何アップでしょうか。答えは grow up ではなくて bring up なんですね。 grow up というのは自動詞で育つという意味です。そして bring up が何々をアップ、上へ bring 持ってくるんですから育てるという他動詞なんですね。Raise は誰それを育てるという他動詞ですから、言い換えると Grow up という自動詞ではなくて Bring up という他動詞で言い換えられるということになります。ここちょっとね、同じアップがついている熟語ですから間違いやすいので注意しましょう。はい、それではこの問題、京都から京都一分かりやすく解説するコーナーです。 Not only could the local fire department serve foodTo those who are most in need on Mondays and Thursdays, but also, ほにゃららとこう来ましたから、ここまで読んだ段階で、あ、not only but also だというのに気づけそうです。はい、じゃあこの辺はどうなってるんでしょうか。見ていきましょう。はい、まず but also の前までいきましょうか。地元の消防署が最も困っている人々に食料を提供する、月曜日と木曜日にということですね。はい、そしてバットオルソンの後ろを見ると毎月 every month 毎月地元の女性の避難所のための資金集めのイベントを開催するって書いてあります。はい、ということで A するばかりじゃなくて B するとこう考えた場合に、この A に相当する部分が食料の提供ですよね。そして B に相当する部分が資金集めを開催するということになります。はい、じゃああの空欄に何を入れるかということなんですが、注目していただきたいのがここでございます。なぜか知らないけれども主語が消防署という三人称単数であるにもかかわらず、動詞に三単元ですがついてない。こっちついている、こっちついているのにこっちついてないんですね。なぜでしょうかということになっています。
ここに注目すれば勝ちます。はい、絶対に三単元の S が必要なんですが、ここ取れちゃってる理由があるはずなんですね。それがこれですね。これ。はい。英語では否定の副詞くとか、あるいは never という否定の副詞とか、そういう否定の副詞くや副詞が来たら後ろ動詞が起こります。だから疑問文の形になっちゃうんですね。つまり does 主語原形です。 does 主語原形、もし過去形だったら did 主語原形になったりとか、 be 動詞の文だったら be 動詞主語になったりしますけども、この場合は単に現在形の三単元 S がついているパターンですから、does 主語原形という疑問文の形になるんですね。はい、ちょっとねこういうのを覚えておいてください。もう一度言うと、 not only で文頭ね始まった場合に、この後ろは統治形と呼ばれて疑問文の形にしないといけないですね。はい、ということで答えは D ということになりました。はい、それではあなたの知識を定着させる音読のコーナーに参りましょう。 Not only does the local fire department serve food to those who are most in need on Mondays and Thursdays. ここまで一気に言っちゃいましょうか。ちょっと長いですけどね。はい、次。 But also holds a fundraising event each month. はい、ここで軽く切ってもいいでしょう。 For the local women's shelter. はい、こんな感じでやってみましょう。じゃあ意味確認。何々でばかりじゃなく、何ばかりじゃなく、地元の消防署が提供する食料を人々に最も困っているような月曜と木曜日にだけでなく、また、はい、開催する資金集めのイベントを毎月、地元の女性の避難所のためのとこうなるんですね。はい、この順番で理解できれば英語の順番で理解できますし、この英文をもう一回ね頭の中をスッと通すだけで意味が取れれば、もうあなたはネイティブ。それでは音楽スタート。Not only does the local fire department serve food to those who are most in need on Mondays and Thursdays, but also holds a fundraising event each month for the local women's shelter. Not only does the local fire department serve food to those who are most in need on Mondays and Thursdays,but also holds a fundraising event each month for the local women's shelter. Not only does the local fire department serve food to those who are most in need on Mondays and Thursdays,but also holds a fundraising event each month for the local women's shelter. Not only does the local fire department serve food to those who are most in need on Mondays and Thursdays, but also holds a fundraising event each month for the local women's shelter.Not only does the local fire department serve food to those who are most in need on Mondays and Thursdays, but also holds a fundraising event each month for the local women's shelter. Not only does the local fire department serve food to those who are most in need on Mondays and Thursdays,but also holds a fundraising event each month for the local women's shelter. Not only does the local fire department serve food to those who are most in need on Mondays and Thursdays,
but also holds a fundraising event each month for the local women's shelter. Not only does the local fire department serve food to those who are most in need on Mondays and Thursdays, but also holds a fundraising event each month for the local women's shelter. Good job! Yeah.